thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Humpi changlhanga Jangsel in abolpa thusim ihin sei diu ahi. Chubang chun mipa jong vompi toh nasatah a akidel jouva kipat chun, gama ache jongle alung aking dot dot jin. Ama jeng jong gamleng kit din ana kitahsan tapon, kinga tante tin ana kigel lha tan. Hinla Pathen talent peh dungjuijin aman jong agamlen anga thei pon. Vompi toh akidel jou akum kit hin angai bangin gamlen ahin pan kit tan. Nikhat hi aloi hon Jangmol dingpi gama gamgeh din atemun ama jong atha anom lheh in. Hijeh chun gamgeh ding chun akigon ahin kholui chu avelin ahin pan kit tan. Hichea gamgeh a che hi mi li ahiuvin Jangmol dingpi gam. Hiche gam agalhun uva chun ama aloipa toh gamleng din apot in. Mi ni chu kemin aumin hitichun ama jong aloipa toh Jangmol dingpi gam sunga Jangsel te tamna lam Jangsel gam lamin ache lhonin ahile Jangsel kidang tah achal alen a len jeng hi agasudoh lhon tan. Hiche Jangsel amu lhon chu aki khat lam aumpon, aki khat lam chu akitung leiluiyin, aki khat lam chu abulchana umlou ahin. Hichun amanin jong Jangsel chu adel lhonin hinla kap theina ding kap thei dingin amu ji lhon pon. Gamlha tah a amu ji lhon bou ahin. Hijongle amanin jong kap teitei ding tin anung chu lhalou helin ajui lhonin ahile mun khat ahin. Bol khat aumin hiche mun chu Humpi chang tin agamkai mihon ana seijun. Hiche Humpi chang umna gam chu pu le pa te ana chennau Muipha gamhop sung Jangmol dingpi gam sung mama ahin. Chule hiche Muipha kitina kho chu tun jong khomun ho aum nalaijin. Hiche Muipha khosah chu Humpi chang kitina mun chu ahitan. Hiche Humpi chang kiti hi Humpipa ana chang gehna mun ahin. Hiche jeh a chu masanglai miho chun hiche lhang chu Humpi chang tia ana minsah u ahin. Chubang chun aman jong hiche lai mun chun aloipa kom chun hitin aseijin. Hiche mun hi joi khat ahin, nang hiche lam khun ana chen lang ana pangin. Ken kahin gep ding, kakap thei le kakap ding. Kakap mo a ahung lhai jongle nang nana kap thei ding tin aloipa chu asol tan. Hichun aman jong Jangsel chu agep in ahile Jangsel chun mihem nam ahin jah phat chun ana akhongin aham leilui jeng tan. Jangsel in jong mihem nam ajah phat chun ana akhongin lhang chung lam chun alhaidoh in amanin jong akap man lhon tapon. Hiche phat chun mipan jong aloipa kom chun ahipoi, che tahite atin. Amani jong Jangsel nungnung chun ahung lhonin ahile hiche Humpi chang kitina mun lhang chunga chun Jangsel dang khat ajui lhonpa te mama hi khat ana umin. Hiche muna chun Jangsel teni chu ana kidel lhon tan. Hichea Jangsel khatpa hi lunghang tah a ana um ahin. Hiche laitah chu amanin jong agatoh khah lhon ahin. Amanin adel lhonpa, akikhat keupa vang chu ana jam paipai ahitan. Hiche lhanga Jangsel lunghang tah a ana umpa chu bilei lah khat ahin ana umin. Aman ana akhon chu mihem ngaingam san ahipon. Hinla hiche ni hin mipa chun iti ajah ahitam. Jangsel na akhon gin chu sagol ten bijung abo bangin ajan. Chuin aman jong aloipa kom chun sagol te ahi. Chen lang gakap tan, ken hiche lai hin ana ngah inge atin aloipa chu asol tan. Aloipa jong achen ahile husa gin ajah phat chun sagol ahilou ahin hedoh in. Jangsel na akhon gin ahi ahet phat chun ache ngam tapon ahung nung kilen hitin aseijin. Ahipoi he u, sagol ahipoi, Jangsel ahi bouve. Jangsel na akhon gin ahi tin aseijin ahile mipa chun iti sagol in bijung abol hilou ham atin. Khatpa chun ahipoi, Jangsel ahi bouve, nangin gakap tan atin. Hichun aman jong chuti ahile nang hiche lai hin ana umin lang, ken gave tange atin ache phei tan. Ache phei phat chun aman jong Jangsel ahi chu ahetan. Jangsel chun ana akhonin thinglom lah thingtoi bep bep ho chu alu in api in bong hen hunin alhan. Hinlah aman Jangsel chu amu hih laijin hijeh chun themkhat ache suh ben. Akimu mu le kap jeng ding tin lam khat lam ni hi agache suh ben ahile sakhi khat agachon kha deh chet in. Hiche sakhi chu thi penin apengin ahung lhaidoh tan. Hichun Jangsel chun ana ahin khongin sakhi penna lam chu ahin delin. Hiche Jangsel chu khatvei ahung len le ahung ding leilui jeng tan. Hichun mipan jong adeh pang laitah hi adoijin akap in ahile thi nang ahi jeh chun sumsan agingin akhoman tapon. Hichun Jangsel chun anah ahin khongin ahung chom paipai kit tan. Mipan jong lampi dang aumlou phat chun meipum jong koilha chomlou chun gongal lah hi abo jengin ahile gongal lom khat hi akibo galkai jin. Alangkhat a Jangsel jong chun anung chu akon ajangin ahin delin. Hinla mipa chun gongal nang khat agalkai chun eihin del lou hitante atin. Chule aha lhai behseh jeh chun ama jong akisep lhun meipum jong alhasun. Hitichun ama jong athal lamin alengin tol abon meipum jong lamthum lamin alengin. Hitichun tolin akiphut tan. Chuin aman jong aven ahile ahin del lou ahisah tah vang chun Jangsel chun gongal nang khat hi akikah in ahin kipohdoh in. Mipa chu tol toh ta den dingin ahin del tan. Hichun ama jong phulou helouvin akilihdoh in, thinglong khat masanga thingthal ana khonau thingthal long khat hi aumin. Hiche thingthal noija chu idin jongle kiding jang theilou, kuna anoija che ngai ahin. Aman jong hiche thingthal long noija chun kilenglut le kisohcha pen ding ahi atin. Adingdoh in thingthal long noi lam chu adelin ahile Jangsel chun jet lam hin ahin khel man kit tan. Amun hi kensuh thim ahin. Mipan thingthal long umna aphah masang chun Jangsel chun mipa chu atat kha tan. Hiche Jangsel chun mipa chu aphah sam laitah hi atahpeh ahin. Hitia chu atah a apeh paipai ahin. Hinla mipa jong alhai laitah ahijeh chun avun themkhat atat lhan. Ima vang atival pon. Hiche mipa hin beng a torch jong apoh ahin Jangsel in atungtun toh beng atah den jeh chun torch jong athop deh ajeng tan. Avang phat phat chun thinglong noi chu aga lhailut in. Alhailut toh kitoh chun Jangsel jong ahung lhung pai kit tan. Hichun aman jong thingthal bahlah chu akaikah in abahlah chun alut tan. Alangkhat a Jangsel chun anah akhonin mipa chu ta ding atijin. Hinla thingthal bahlah ahijeh chun thingthal bah ho chun akihin anang jin. Hijeh chun mipa chu atongkha thei tapon. Jangsel chun anah akhon jin hitichun avel velin mipa chu akia lodoh a talih teitei ding atin. Anah akhon khonna chun mipa mai chun achil phon adimset in alangkhat a aloipa chun mipa chu ajam ahiseh in achuti kou jeng tan. Hiche ho pettah chun aloipa chun Jangsel chu ahin kap in ahile Jangsel chun alu chu aladoh tan. Aloipa chun adah langkhat hi akap khan. Hitia ahin kap khah phat chun Jangsel chun mipa chu ahin vel pha kit in akia lodoh teitei ding tin aloh jin. Hinla thingbah ho jal chun aloh kha thei pon. Thingbah ho chun akih in anang jin. Alangkhat a aloipa chun mipa chu ajam ahiseh in achuti kou jeng tan. Hitia akou kou jeng phat chun mipan jong hichepa khu thing chungin la um pon tin. Hiti ahile khat joh joh tuni hi kichai tei dinga umdan hitam tin alungthim in Pathen agelin. Hichun aloipa chu akouvin ipi naseija ipi bola nei chuti kou kou ham. Phaten nameilou meichang kithun kit inlang kap loi jin, kap loi jin tin anon. Chuin aloipan jong ahin ven ahile mipa chu ahin mutan. Ama ahin mu phat chun mipan jong aven ahile aloipa chu thing akiahsi a malthum neocha cha, phei tete khat chunga hin ana kaldoh in ana pang tan. Hichun mipa jong aum anom jep tan. Aloipan jong mipa adel ahi ahet phat chun tijatah in meilou akithun in. Hinla apansatna anop lou jeh chun meilou athundoh thei tapon. Chomkhat jou chun Jangsel chun mipa chu adalhan akeng thum chun aloipa thing chunga pangpa lam chu adel kit tan. Jangsel chu amal langkhat kikap kha ahijeh chun akeng khat chu achat thei tapon. Hichun Jangsel chun aloipa chu avejin alengjin hinla adah bong ahitah jeh chun aleng hat thei pon. Mipa jong Jangsel in ahin tanna ho chu atilum pet ahijeh in achat thei nalaijin. Jangsel in aloipa aboipi kah chun aman jong tah chapa kapa chapa, ipi hijongle hiche sel hi kaplhuh teitei ja dalhah ding ahi tin agelin. Hichun ama jong thingthal bahlah a kon chun akiheh lelen. Ameipum akidalhahna lam chu agaholin ahile ameipum chu tol a hin tongkhat lam lhing deh hi ana kiphut lut tan. Chuin aman jong ameipum chu ahin kilahdoh in alunggim toh alungkino toh ahijeh chun meipum longa lei aum den ding jong ana geldoh tapon. Chuin ajong janga anahsi a meilou chu abonchan athaidoh in. Phatechan athah abet in hichun thengthal long lam chun achen. Thengthal bah lah a kon chun Jangsel in aloipa adel ji chu aven. Hiche Jangsel chun mipa chu anung ngat ahin aman jong akong tah, amalbul tah hi akap in ahile sumsan aging in meichang alengdoh kit tapon. Hitichun aman jong vel thum lang abol in hinla meipum chu akai himhim pon. Meipum chu kai le ameipum jong se ding, ama jong kisukha ding ahin Pathen in ahuhdoh ti thei ahin. Ama dinga jong lampi aumlou phat chun aman jong aloipa chu atiltil in ahile aloipan jong apanna ahahsat lheh vang chun meilou ahin kithun thun in ahile anah nah in ahin kithun doh tan. Alangkhat a Jangsel chu akinung khin jin anah ahin khon jin ahin del kit ji lhon in. Hiche ho pettah chun aloipa chun ahin kap in ahile thihnang ahina chunga meilou thun louna asot tah jeh chun meilou chu anol tan. Ahin kap a chun a-euvin ahile akimong akap khan hichun Jangsel chu lhanglam chun alenglut tan. Jangsel chu bilei jin apang in anah akhon in akipei len. Bilei chu ngam lah lah in alha jeng tan. Chuin amani jong akisuto lhon in aloipa toh akisuhto phat chun mipan jong ipi dinga titah a chu neikou ham, kei eihin del chu nahet lou ham atin ahile aloipa chun kamu lou jeh a kasap nahi. Nang nahin del lam chu heleng kap ponge. Kei chun najam mang kahisah ahi tin aseijin. Hichun aloipa chun meilou ikithun ding, ichesuh ding, ikaplih teitei ding ahi atin. Hitichun aloipa chun meilou athun in. Mipa chun akengkoh akengchot khat jong akidalhah in aganung hol lhon le amanin amu lhon tapon. Hichun akile lhon in alhanga chun nailhah a kaplih ding ati lhon in. Hijeh chun apama thing khat hin akal lhon in ahile asat pet ahijeh chun akaldoh thei jin. Hinla avet lhon le kho athim tah jeh chun amu thei lhon tapon. Torch a akho lhon vangin amu thei lhon tapon. Jangsel chu la achuti kipei jeng tan. Hiche phat chun ahung kumgo lhon in ahile mipa chu akum thei tapon. Jangsel in atana ho chu ahung khindoh phat in na asa behseh in akum thei tapon. Hiche phat chun aloipa chun meipum ani in achoi jin. Ama akum masan mipa chu akum tobang akilelha tobang khun alenglha tho jeng tan. Hitichun amani jong anah nah in agenau chu agalhung lhon in. Ajing nikho a chu sa chu agavet diu ahin hinla mipa loi ho chu chapang ngen ahina chunga alamkai diupa jong moh hamham ho ahijeh chun mipa chun aloipa kom chun ahipoi. Dama ihung sodoh pouleu iba kilo diham, vetda taute atin ajing nikho chun inlam in ahung kilepi tan ahi. Thusim akichai tai.